Shane se tenait, adossé au mur du saloon, observant la foule. Le soleil se couchait déjà, colorant le ciel d'écarlate et d'orange, mais l'air était encore lourd de chaleur et de poussière. La poussière était partout. Elle s'incrustait dans le tissu de sa chemise, crissait sous les dents et se déposait en une fine couche sur le verre de whisky qu'il tenait à la main. L'odeur de la poudre, qui flottait toujours au-dessus de Sand Creek, était particulièrement âcre ce jour-là. Peut-être parce qu'aujourd'hui, il ne s'agissait pas d'une question de vie ou de mort, mais de quelque chose de bien plus complexe, une question d'avenir. Tous les habitants de la ville s'étaient rassemblés dans le saloon. Les hommes se tenaient d'un côté, les femmes de l'autre. Au milieu, sur un petit caisson en bois assemblé à la hâte, se tenait le shérif Thompson, un vieux chapeau de cow-boy à la main. À l'intérieur de ce chapeau se trouvaient des papiers pliés, et sur chacun était inscrit un nom de femme. C'était un tirage au sort, un tirage qui devait sauver la ville de l'extinction. L'hiver avait été particulièrement rude cette année. Plusieurs familles étaient parties, incapables de supporter le froid et le manque de provisions. Les hommes, lorsqu'ils étaient restés, étaient trop occupés à survivre pour penser à fonder une famille. Le shérif avait proposé ce plan, fou à première vue, qui, curieusement, fut accepté par tous. Sam, le propriétaire du saloon, avait même parié que cela fonctionnerait. Shane savait qu'il devait être là. Il était l'un de ceux qui allaient tirer un papier. Il vivait à Sand Creek depuis 3 ans, mais se sentait toujours comme un étranger. Il était arrivé ici, laissant derrière lui un passé qu'il ne voulait pas se remémorer. Trop de pertes, trop de douleurs. Il avait pensé que dans cet endroit poussiéreux et oublié de Dieu, il pourrait repartir de zéro. Mais le destin ne semblait pas lui en donner la chance. Son regard glissa sur les visages des femmes. Elles étaient comme lui, fatiguées, mais fortes. Certaines semblaient excitées, d'autres effrayées. Il remarqua une jeune femme qui se tenait un peu à l'écart. Elle ne regardait pas le shérif. Son regard était fixé sur la fenêtre, où la silhouette d'un cactus solitaire se dessinait dans les derniers rayons du soleil. Ses cheveux étaient une couleur de cuivre, et son dos était droit comme un i. Elle était belle, comme une fleur sauvage qui aurait poussé au bord de cette route poussiéreuse. Un cow-boy choisit sa fiancée par tirage au sort. Cette phrase semblait insensée. Elle était absurde dans sa simplicité et son injustice. Mais dans ce monde brutal, où la mort pouvait vous surprendre à tout moment, la survie primait sur tout le reste. Et pour survivre, il fallait parfois prendre les décisions les plus folles. Le shérif Thompson se racla la gorge, attirant l'attention de la foule. Sa voix était rauque, mais assurée. « Messieurs, vous connaissez les règles. Demain, à l'aube. » Et chacune de ces jeunes femmes est une fiancée. Aujourd'hui, vous devez faire votre choix. Et rappelez-vous, messieurs, c'est une question d'honneur. Respectez votre choix et celle que vous avez choisie. Le shérif tira un papier du chapeau et le déplia. « Walker », annonça-t-il. Un jeune homme qui se tenait à côté de Shane s'avança. La peur se lisait dans ses yeux, mais il accepta son destin. Il tira son papier et le déplia lentement. Son visage changea en lisant le nom. Il sourit. « Liliana », murmura-t-il, et son regard trouva dans la foule une jeune femme aux cheveux sombres. Elle sourit aussi. Shane se sentit soulagé. Ils se connaissaient déjà, et leur tirage au sort semblait s'être transformé en une heureuse coïncidence. Mais pour lui, Shane, un tel coup de chance était impossible. Il n'y avait jamais rien eu dans sa vie que l'on puisse appeler de la chance. Ses mains étaient raflées et calleuses, la paume marquée par la crosse de son revolver. Poussa. Il savait que l'inconnu l'attendait maintenant. « Shane », prononça le shérif, et Shane fit un pas en avant. Il s'approcha du caisson et plongea la main dans le chapeau. Ses doigts sentirent un papier plié. Il était chaud, comme s'il battait un cœur à l'intérieur. Il le sortit
et le déplia lentement. Il sentit son cœur battre plus fort dans sa poitrine. Il lut le nom. Cora, dit-il à voix haute, et son regard tomba immédiatement sur la jeune femme aux cheveux de cuivre. Elle se tenait comme avant, le regard fixé sur le soleil couchant. Elle ne le regardait pas. Elle ne tressaillit même pas en entendant son nom. Elle restait là, comme si elle savait ce qui l'attendait. Shane s'avança lentement vers elle. Il sentait les regards et de tout le saloon sur lui, mais il n'y prêtait pas attention. Il ne pensait qu'à elle, à son dos droit et à ses cheveux cuivrés. Il s'approcha d'elle et s'arrêta. « Cora », répéta-t-il, et elle se tourna enfin. Ses yeux étaient couleur d'absinthe, et son visage ne trahissait aucune ombre de peur. Seulement une froide indifférence, et autre chose, quelque chose qu'il ne pouvait pas comprendre, quelque chose de caché au plus profond d'elle. « Je m'appelle Shane », dit-il en lui tendant la main. Elle regarda sa main, puis son visage, et une ombre d'émotion qu'il ne put déchiffrer traversa ses yeux. Elle ne lui serra pas la main, mais dit lentement « Je sais qui tu es ». Il n'y avait ni tremblement ni reproche dans sa voix, juste la constatation d'un fait. Il baissa la main, et maintenant, ils se tenaient face à face. Deux personnes unies par le sort, deux personnes qui ne se connaissaient pas, et deux personnes qui, à partir de ce moment, devaient ne faire qu'un. Il sentait que cette rencontre, ce tirage au sort, n'était pas seulement le destin, mais le début de quelque chose de bien plus profond et complexe. Et il était prêt à l'accepter, pour la première fois depuis longtemps. Shasta. Le son du piano et les rires du saloon s'estompèrent progressivement derrière Shane et Cora. Lorsqu'ils sortirent du bâtiment éclairé, l'obscurité de la nuit du Far West les enveloppa. Sous leurs pieds, la poussière mêlée de sable crissait, et dans l'air qui se rafraîchissait de minute en minute, flottait l'odeur âcre de l'absinthe. Shane marchait à côté de Cora. Il sentait sa présence. Mais un mur invisible les séparait. Elle marchait sans le regarder, le dos droit, le regard fixé devant elle, comme si elle voyait quelque chose qui lui était inaccessible. Shane essayait de trouver ses mots. Il n'était pas un maître du dialogue. D'habitude, ses paroles étaient brèves, précises, comme un coup de revolver. Mais maintenant, il avait besoin d'autre chose. Il voulait comprendre qui était cette jeune femme, pourquoi elle le connaissait, et ce qui se cachait derrière son visage calme et froid. « Je sais qui tu es ». Ces mots de Cora résonnaient en écho dans sa tête. Ils avaient été prononcés sans émotion, comme un fait qui n'avait pas besoin de confirmation. Il ne savait pas comment elle pouvait le connaître. Il n'était qu'un des centaines de cow-boys qui traversaient ces terres. Mais il y avait de l'assurance dans sa voix. Et cela l'inquiétait. « Ta maison est loin ?» demanda-t-il enfin. Sa voix était rauque et hésitante. Cora ne répondit pas tout de suite. Elle regarda la lune, qui s'était déjà levée à l'horizon, éclairant leur chemin. « Non », dit-elle enfin. « Elle est là à la sortie de la ville, au pied de la colline. » Et ils passèrent devant l'écurie, la maison du shérif, la petite boutique avec une enseigne indiquant « cordonnerie ». L'odeur du cuir et des copeaux de bois se mêlait à l'arôme de viande grillée qui venait de quelque part au coin de la rue. Shane se sentit soudain mal à l'aise. Il avait l'habitude de vivre seul, habitué à ce que sa vie soit la route, la poussière, le whisky et la solitude. Mais maintenant, il avait une fiancée. « Cora, d'où me connais-tu » demanda-t-il. Sa voix était devenue plus ferme. Il ne pouvait plus supporter cette incertitude. Cora s'arrêta. Elle se tourna vers lui et, à la lumière de la lune, son regard croisa le sien. Ses yeux étaient en couleur d'absinthe, et au fond d'eux dansait une tristesse. « J'ai entendu parler. On parle beaucoup de toi, Shane. Dans nos contrées, les rumeurs se propagent tant vite. Qu'as-tu entendu exactement? Que tu es un excellent tireur, et que tu as beaucoup de sang sur les mains. » Elle prononça ces mots comme si elle parlait de la météo.
sans jugement, sans peur, juste la constatation d'un fait. Shane sentit ses muscles se tendre. Il ne voulait pas parler du passé qu'il avait laissé derrière lui. « C'était il y a longtemps », dit-il doucement. « Pour certains, ça ne finit jamais », répondit Cora. Ils reprirent leur marche. Shane sentait que chaque pas le rapprochait de l'inconnu. Il ne savait pas quoi faire de cette jeune femme. Quoi faire de son mystère et de sa connaissance de son passé. Il avait pensé que dans cette ville, il pourrait repartir de zéro. Mais Cora semblait être un rappel vivant qu'il n'y a pas de page blanche. Ils arrivèrent au pied de la colline. Là se trouvait une petite maison soignée. Autour, un petit jardin. Et Shane vit des herbes séchées suspendues aux branches des buissons. C'était une maison qui semblait vivre sa propre vie. Elle était silencieuse, paisible, différente de cette ville qui ne dormait jamais. Cora s'arrêta devant la porte. Elle ne se tourna pas vers Shane, mais lui tendit la main. « Donne-moi ton revolver. » Shane sentit son cœur battre plus fort. Il ne s'y attendait pas. Il était habitué à ce que son revolver fasse partie de lui. Il ne s'en séparait jamais. « Pourquoi ?» demanda-t-il. « Tu es dans ma maison, Shane, et je ne veux pas d'armes près de moi. » Sa voix était calme, mais empreinte d'une force à laquelle Shane ne pouvait résister. Il détacha lentement le revolver de sa ceinture et le lui tendit. Elle le prit, sans regarder, et le posa sur le rebord de la fenêtre. Entre Shane. Elle ouvrit la porte et entra dans la maison. Shane resta dehors. Il regardait le revolver posé sur le rebord de la fenêtre. L'arme qui l'avait protégé toute sa vie était maintenant inutile. Et lui, sans défense, devait entrer dans cette maison où l'attendait une jeune femme qui savait tout de lui. Il fit un pas en avant et sentit que sa vie venait de changer pour toujours. Shane entra dans la maison. Il s'attendait à voir une habitation poussiéreuse et modeste, comme celle de la plupart des colons. Mais ce qu'il vit le stupéfia. L'intérieur était propre et accueillant. Une petite cheminée dans un coin était éteinte, mais l'air conservait encore une odeur de bois chaud et d'herbes séchées. Sur une table recouverte d'une nappe soignée, une lampe à pétrole projetait une douce lumière dorée sur tout ce qui l'entourait. Le long d'un mur se trouvait une armoire remplie de livres, une grande rareté dans ces contrées. Le grincement du plancher sous ses lourdes bottes lui parut assourdissant. Il sentit la poussière de ses vêtements et de ses chaussures se déposer sur le sol impeccablement propre, ce qui le mit mal à l'aise. Cora posa son revolver sur une petite table près de l'entrée, comme si c'était une simple babiole. Elle se tourna vers lui, son visage éclairé par la douce lumière de la lampe, et Shane remarqua qu'elle avait de fines ridules au coin des yeux, qui témoignaient de longues journées passées au soleil. « As-tu faim ?» demanda-t-elle. Sa voix était douce, comme un murmure de vent. Shane réalisa seulement maintenant à quel point il était fatigué et affamé. Il n'avait rien mangé depuis la veille, et la route avait laissé des traces. « Oui, » répondit-il, « un peu. » Cora hocha la tête. Elle ne posa plus de questions, n'insista pas. Elle s'approcha simplement du poêle qui se trouvait dans un coin et commença à allumer le feu. Shane la regardait, essayant de la comprendre. Elle ne ressemblait pas aux femmes qu'il avait rencontrées. Celle-ci le craignait ou l'admirait. Mais Cora était différente. Elle était calme, sûre d'elle et mystérieuse. Elle savait quelque chose sur lui qu'il ne voulait que personne ne sache, et cela pesait sur lui. Il se sentait nu, comme si elle pouvait voir à travers lui. « C'est calme ici, » dit Shane, pour combler le silence gênant. « C'est toujours calme ici, » répondit Cora, sans se retourner. « Je suis habitué au silence. » Et à ce moment, Shane comprit qu'elle aussi était seule. Elle vivait seule dans cette petite maison, loin de la ville, loin des gens. Et peut-être que c'était cette solitude qui l'avait rendue si forte et indépendante.
Cora posa devant lui une assiette de ragoût de viande et de légumes. Il prit une cuillère, mais ne se pressa pas de manger. Il la regardait, essayant de comprendre pourquoi elle agissait ainsi avec lui. Pourquoi ne s'était-elle pas enfuie, comme d'autres l'avaient fait en apprenant qui il était? « Pourquoi me connais-tu » demanda-t-il à nouveau. Cette question le tourmentait. Cora s'assit en face de lui, se versa un verre d'eau et but une gorgée. Elle le regarda, et dans ses yeux brilla l'ombre de cette même tristesse qu'il avait vue au saloon. « Tu sais ce qu'on dit de toi, Shane? On dit que tu faisais partie du gang qui a braqué la banque de Tucson Creek. On dit que tu t'es enfui avec tout l'argent et que tu as laissé tes hommes mourir. » Shane sentit ses poings se serrer. Elle savait tout. Il n'arrivait pas à croire que cette rumeur soit parvenue jusqu'à une si petite ville oubliée. Mais il ne discuta pas. Il savait que cela ne servirait à rien. « Ce n'est pas vrai, » dit-il doucement. « Je sais, » répondit Cora. « Et je sais que ce n'est pas vrai. » Shane la regarda, les yeux pleins de surprise. Il ne comprenait pas comment elle pouvait savoir cela. « Comment ?» murmura-t-il. Cora sourit. C'était son premier sourire. Il était comme sa maison, calme, doux et très beau. « J'étais là, Shane. J'étais à Tucson Creek quand c'est arrivé. J'ai vu ce qui s'est réellement passé. » À cet instant, Shane sentit quelque chose se briser en lui. Quelque chose qu'il avait mis si longtemps à construire. Quelque chose qui le protégeait du monde. Cette jeune femme, Cora, ne le voyait pas comme un meurtrier, ni comme un voleur, mais comme l'homme qui était là. Elle l'avait vu, et c'était la chose la plus importante. Ils terminèrent le dîner en silence. Il ne posa plus de questions. Il comprit que tout ce qu'il avait besoin de savoir, il l'apprendrait avec le temps. Cora le conduisit dans une autre pièce, où se trouvait un petit lit recouvert d'une couverture propre et chaude. « Tu peux dormir ici, dit-elle. Je serai dans la pièce voisine. » Il hocha la tête, et elle partit. Shane s'assit sur le lit. Il ne pouvait pas dormir. Il pensait à ses paroles, au fait qu'elle était à Tucson Creek, au fait qu'elle connaissait la vérité. Il était seul dans cette pièce, mais pour la première fois depuis longtemps, il ne se sentait pas seul. Il sentait que son destin, son passé et son avenir étaient désormais liés à cette jeune femme aux cheveux de cuivre. Et il était prêt pour cela. Shane se réveilla à l'odeur du pain frais et du café. Le soleil était déjà levé, et ses rayons traversaient la petite fenêtre, éclairant la pièce. Il était allongé sur un lit propre et doux, écoutant une porte claquer quelque part derrière le mur et des pas discrets. Pour la première fois depuis longtemps, il avait dormi paisiblement. Pas de cauchemar, pas d'anxiété, juste le silence. Et c'était inhabituel. Il se leva, s'habilla et sortit dans la pièce principale. Cora était assise à table, un livre à la main. En le voyant, elle le ferma sans lever les yeux. « Bonjour », dit-elle. Sa voix était aussi douce et calme que la veille. « Bonjour », répondit Shane en s'asseyant en face. Il remarqua que son revolver était toujours sur la petite table près de l'entrée, mais que son chapeau se trouvait maintenant à côté. Elle avait pris soin de lui, et c'était encore plus inhabituel. Cora posa devant lui une assiette d'œufs au plat et de bacon, ainsi qu'une grande tasse de café fumant. Il la regarda, essayant de comprendre pourquoi elle faisait tout cela. Il était un étranger pour elle, obtenu par tirage au sort. Elle aurait pu simplement le chasser, mais elle ne l'avait pas fait. « Tu aurais pu tout raconter à tout le monde, » dit-il. Sa voix était rauque. « Raconter qui je suis. Ils auraient... » Ils ne m'auraient pas cru, termina Cora. Ils auraient pensé que j'étais devenue folle. Et même s'ils m'avaient cru, qu'est-ce que ça aurait changé? Qu'est-ce que ça aurait changé pour toi? Qu'est-ce que ça aurait changé pour moi? Shane ne sut quoi répondre. Il comprenait qu'elle avait raison. Dans cette ville où la survie primait sur tout,
Le passé d'un homme n'avait aucune importance. Seul l'avenir comptait. Il commença à manger, tandis que Cora, assise en face, l'observait. Elle ne mangeait pas, buvait seulement son café, le regard pensif. « Pourquoi as-tu quitté Tucson Creek ?» demanda Shane. Cora leva les yeux. Son regard ne trahissait ni peur ni surprise, seulement du calme. « J'étais la fille du shérif. Quand ton gang a braqué la banque, ma vie a changé pour toujours. Mon père est mort en essayant de protéger la ville, et je suis parti. Je ne voulais pas vivre là où chaque recoin me le rappelait. » Shane sentit quelque chose se nouer en lui. Il ne savait pas que cette jeune femme était si étroitement liée à cette histoire. Il se sentit coupable. Il n'était pas celui qu'elle accusait, mais il faisait partie de cette histoire. « Je suis désolé, dit-il doucement. » Cora hocha la tête. « Je sais. Je ne t'accuse pas, Shane. Tu n'étais pas coupable de la mort de mon père. Je le sais. » Elle se leva, prit son verre et s'approcha de la fenêtre. Shane regardait son dos. Il voulait s'approcher d'elle, la serrer dans ses bras, lui dire que tout irait bien. Mais il ne le pouvait pas. Il n'était pas du genre à faire de telles promesses. Il était un homme dont la vie était remplie de pertes. Et il ne voulait pas que Cora en devienne une. « Nous devons aller en ville, » dit-elle en se retournant. « Les gens vont nous attendre. » Il hocha la tête. Ils sortirent de la maison. L'air du matin était frais et vivifiant. Shane remit son chapeau et prit son revolver. Il se sentait maintenant plus confiant. Non pas parce qu'il avait une arme, mais parce qu'il n'était plus seul. Alors qu'il marchait sur la route, Cora remarqua qu'il regardait constamment autour de lui. « Quelque chose ne va pas ?» demanda-t-elle. « Juste une habitude, » répondit Shane. « Dans ces contrées, il faut toujours être sur ses gardes. On ne sait jamais qui peut se cacher derrière le prochain cactus. » Cora sourit. « Tu es un homme bon, Shane, je le vois. » Shane la regarda. Il ne sut quoi répondre. Personne ne lui avait jamais dit une chose pareille. Quand ils entrèrent dans la ville, tous les regards se tournèrent vers eux. Hommes, femmes, enfants, tous observaient que le couple que le sort avait uni. Shane sentait leurs regards sur lui. Il y avait de la curiosité, de la surprise et un peu d'envie. Cora marchait à ses côtés, le dos droit, le regard fixé devant elle. Elle ne prêtait pas attention au regard. Elle était forte. Et cela forçait l'admiration de Shane. Il comprit que sa vie avait déjà changé. Et cette jeune femme, Cora, était la cause de ces changements. Shane et Cora arrivèrent au saloon où on les attendait. Les citadins les regardaient avec une curiosité et un intérêt non dissimulés. Shane sentait leur regard sur lui, mais cette fois, il ne ressentait ni gêne ni irritation. Il se sentait protégé. Il était avec Cora, et c'était tout ce qui comptait. Le shérif s'approcha d'eux, le visage sévère, mais une lueur de respect brillait dans ses yeux. Il regarda Shane puis Cora, et son regard s'attarda sur leurs mains enlacées. « Je suis heureux que vous soyez revenus, Shane, Cora, » dit-il. Sa voix était basse, mais empreinte d'une fermeté inébranlable. « Cette ville est votre nouvelle famille, et je veux que vous vous sentiez chez vous. Vous êtes des nôtres. » Shane hocha la tête. Il savait que ce n'étaient pas que des mots. Le shérif voulait vraiment qu'il reste. Cora lui prit la main et il sentit la chaleur de sa paume. C'était si simple. Mais cela signifiait tellement. Il la regarda et elle sourit. Ce sourire était tardi, était rare, mais quand il apparaissait, il illuminait tout au sort, autour de lui. « Nous devons parler, » dit Shane alors qu'ils sortaient du saloon. Ils se dirigèrent vers le ruisseau qui coulait derrière la ville. L'eau murmurait doucement, reflétant la lumière des étoiles. Shane s'assit sur une pierre, et Cora s'assit à côté de lui, enlaçant ses genoux. « Je ne sais pas comment le dire, » commença Shane. « Mais je veux que tu saches la vérité. Je ne faisais pas partie du gang qui a braqué la banque. J'étais là, mais pour une autre raison. » Cora le regardait.
le regard plein d'attente. Mon frère, il était membre de ce gang. C'était ma seule famille après la mort de nos parents. J'ai essayé de l'arrêter, mais il n'écoutait pas. Il était obsédé par l'argent, le pouvoir. Le jour où ils ont braqué la banque, j'étais là pour le convaincre d'arrêter. Mais il était trop tard. La fusillade a commencé. Je ne voulais pas tirer, mais quand j'ai vu l'un d'eux viser ton père, je ne pouvais pas rester là sans rien faire. J'ai tiré. Mais je n'ai pas été assez rapide. Ton père, il m'a sauvé. Il m'a protégé de son corps. Shane se tut. Il lui était difficile de parler de cela. C'était une cicatrice qu'il portait sur son cœur. Il se souvenait de ce jour. Les tirs assourdissants, les cris, l'odeur de la poudre et du sang. Le visage du shérif, son père à elle, dans les dernières secondes de sa vie. Shane se rappelait comment il l'avait regardé. Et dans ses yeux, il n'y avait pas de haine, seulement de la détermination. Et puis, le silence. Cora ne dit pas un mot. Elle lui prit simplement la main et la serra. Shane sentit la paume chaude de sa main lui transmettre soutien et compréhension. Il la regarda, et dans ses yeux, il n'y avait pas de condamnation, seulement de la compassion. « Je sais que tu dis la vérité, » dit-elle. « J'ai vu comment tu regardais mon père. J'ai vu que tu essayais de le sauver. J'ai toujours su que tu n'étais pas l'un d'entre eux. » Shane sentit ses yeux s'emplir de larmes. Il n'avait pas pleuré depuis qu'il était un petit garçon. Mais maintenant, il ne pouvait se retenir. Cette femme qu'il connaissait à peine était la première à croire en lui. Elle l'avait vu, sa douleur, sa culpabilité, et elle l'avait accepté. Elle était son ange gardien dans un monde où les gens jugeaient vite. « Pourquoi ne me l'as-tu pas dit plus tôt ?» demanda-t-elle. « Je ne pouvais pas, » répondit-il. « Je ne pouvais pas en parler. C'était trop douloureux. Je pensais être coupable de la mort de ton père, que je n'avais pas fait tout ce que je pouvais. Mais maintenant que je suis avec toi, je sens que je le peux. » Cora se pencha et posa sa tête sur son épaule. Shane la serra dans ses bras. Ils restèrent ainsi, sous le ciel étoilé, deux âmes solitaires qui s'étaient enfin trouvés. Il sentait les battements de son cœur, aussi calmes et forts qu'elle. À cet instant, Shane comprit que le tirage au sort qu'il avait tant détesté était un cadeau. C'était le sort qui l'avait mené à elle. Et il était prêt à être avec elle, prêt à la protéger, prêt à l'aimer. Sa vie, qui avait été pleine de solitude et de douleur, était maintenant remplie d'espoir. Le soleil se levait sur la prairie, colorant le ciel de teintes rose pâle et dorées. Ses rayons chauds effleuraient le toit, traversaient encore les fines vitres des fenêtres et donnaient la sensation d'un jour nouveau et pur. Shane et Cora étaient assis sur le porche, observant ce spectacle envoûtant. L'air était frais et vivifiant, imprégné de l'odeur de la rosée du matin et des herbes sauvages. Dans leur cœur, il n'y avait pas d'inquiétude, seulement le calme et un amour infini. Ils savaient que de nombreuses épreuves les attendaient encore, mais ils y étaient prêts, car désormais, ils étaient ensemble. Soudain, Shane aperçut au loin un nuage de poussière. Il s'élevait rapidement, tourbillonnant à l'horizon et se rapprochant à une vitesse implacable. Il se tendit, sa main se portant instinctivement vers l'étui qu'il avait attaché à sa ceinture par habitude. Mais Cora posa sa main sur la sienne, et il se détendit. Son contact était apaisant et plein de confiance. « Ce ne sont pas des bandits, » dit-elle doucement. « Ce sont juste des cow-boys qui vont en ville. » Shane la regarda, et son cœur se remplit d'amour. Elle le connaissait si bien qu'elle pouvait lire dans ses pensées. Il sentait qu'avec elle, il pouvait laisser son passé derrière lui et faire confiance au présent. Les cow-boys s'approchèrent de la maison, et l'un d'eux mit pied à terre. Il était grand et mince, avec de longs cheveux et des yeux bleus perçants, mais sans chaleur.
Sa posture trahissait une agressivité non dissimulée, et il tapota avec impatience la crosse du revolver qui pendait à sa hanche. Il regarda Shane, et Shane sentit son cœur se serrer. C'était son frère. Son visage était plein de mépris, et un feu froid brûlait dans ses yeux. « Y tu es revenu ?» dit le frère. Sa voix était pleine de dédain. « Je pensais que tu t'étais enfui depuis longtemps. Enfui, comme toujours, à la première occasion. »« Je ne me suis pas enfui, » répondit Shane. Sa voix était ferme. « J'ai trouvé ma maison, et j'ai trouvé ma famille. » Le frère tourna son regard vers Cora, et son regard était plein de haine. Il voyait en elle la cause de son malheur, de sa trahison et de sa perte. « Sais-tu cette faille pour qui tu m'as abandonné? Pour qui tu as abandonné notre vie, notre sang? »« C'est-tu cette fille qui m'a sauvé? » dit Shane, serrant plus fort Cora contre lui. Il m'a démontré qu'il y avait une autre vie, une vie sans douleur ni violence. Le frère éclata de rire. Son rire était plein d'amertume et de désespoir. Il ne pouvait croire que son frère ait choisi une vie tranquille, plutôt que le pouvoir et l'argent qu'ils auraient pu obtenir. « Tu es si naïf, Shane. Tu penses que tu peux fuir ton passé? Tu te trompes. Tu seras toujours l'un des nôtres. Notre sang coule dans tes veines, et tu ne peux pas l'effacer. »« Je ne suis plus l'un des vôtres, » dit Shane, la voix pleine de détermination. « Je suis un homme nouveau, et je veux vivre une nouvelle vie. Je m'appartiens. »« Et je lui appartiens. » Le frère dégaina son revolver et le pointa sur Shane. Ses yeux étaient emplis de folie. Il ne voyait pas en Shane son frère. Il voyait un traître. Cora se plaça entre eux, les bras écartés, protégeant Shane. « Ne tire pas, » dit-elle. « C'est ton frère. »« Il n'est plus mon frère, » répondit-il, la voix tremblante. « Il m'a trahi en la choisissant. » Le frère tira. Le son fort et assourdissant résonna à travers la plaine. Shane protégea Cora de son corps, se préparant à l'impact. Mais il sentit que la balle ne l'avait pas atteint. Il regarda son frère et le vit tomber à terre. Ses yeux étaient grands ouverts de surprise. Le shérif se tenait derrière lui, un revolver fumant à la main. Son visage était sévère, mais une ombre de regret traversa ses yeux. « Il t'aurait tué, » dit le shérif, la voix sourde. « Je ne pouvais pas le permettre. » Shane et Cora s'étreignirent. Ils étaient en sécurité. Ils étaient ensemble. À cet instant, leur cœur battait à l'unisson, et ils savaient qu'un long chemin les attendait, mais ils étaient prêts à le parcourir, car désormais, ils étaient ensemble. 3 ans s'étaient écoulés depuis le jour où ils avaient trouvé leur foyer. Shane se tenait sur la colline, contemplant ce qu'ils avaient construit. Ses mains, autrefois habituées à serrer un revolver, tenaient maintenant une houe. Il avait planté du maïs, et ses hautes tiges se balançaient au vent, comme une mer verte. Derrière la maison, qu'ils avaient rénovée ensemble, Cora s'occupait du jardin. Il entendait son chant discret et savait qu'elle était heureuse. Il descendit de la colline et s'approcha d'elle. Elle se retourna, le visage couvert de poussière, mais les yeux brillants. Elle lui tendit une pomme qu'elle venait de cueillir. Il en croqua un morceau, et le goût juteux emplit sa bouche. Il sourit. C'était la chose la plus douce qu'il ait jamais goûtée. « Je t'aime, » dit Shane. Ces mots étaient doux, mais chargés d'un sens profond. « Je sais, » répondit Cora, son sourire s'élargissant. « Moi aussi. » Ce soir-là, ils étaient assis sur le porche, regardant le coucher du soleil. Le soleil descendait à l'horizon, peignant le ciel de couleurs orange vif, rose et violet. Ils ne parlaient pas. Les mots n'étaient pas nécessaires. Ils savouraient simplement l'instant, sentant la chaleur l'un de l'autre et sachant que leur amour était la chose la plus importante qu'ils possédaient. La cicatrice sur la main de Shane, souvenir du passé, ne lui faisait plus mal. Elle était le symbole de ce qu'ils avaient dû traverser pour être ensemble. Et chaque fois qu'il la voyait,
Il se rappelait comment Cora l'avait sauvé de lui-même et lui avait donné une seconde chance dans la vie.